iang ie nan kupwur kan. Maing Samat Koht Lapalap, se kalahngankihong komwi omwi mahsen, se pahn pil rong menseng en rahnwet. Oh I peki Maing Sahm, komw ketin keiekihdi mahsen wet kehl oh erpit en Ngehnomwi Sarawi, pwe sohte pein ahi kehl, sohte ahi loalokong. Ih komwi me kin utuht reh ansou koaros. Ansowohte se pil doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, salihkihdi Sehdan inangih me suwed kan koaros. Sohte ahn Sehdan ah doadoahk en tesemwei pahn pweida, pwe ke luhsehni lohpwuo Sehdan pahr riekid samwalahro, ke pahn pil luhste kohkohlahte. Ni mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, I peki mepwukat koaros. Amen. Oaralap en atail iren kaweid en rahnwet koasoia, Dehr pwunodki mehkot. Dehr mweidohng pwunod en mihmi rehmw. Nan palien medical science, palien mwomwuni, e diarada me pwunod kin kahrehda soumwahu tohto nan pahn aramas. Kahrehda soumwahu en mohngiong. Oh soangen soumwahu teikan koaros me pwunod kak wiahda. A kitail en dehr ahneki pwunod, a kitail en Koht, oh ahneki popohl rehn Koht. Ansou koaros kitail aramas kitail kin pwunodada. Kitail koaros. Kitail koaros kin ahnekihda pwunod ansou kan. A kitail pahn taman kitail en kilenglahng Koht, oh likwerlahng ih atail anahn akan. Atail iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Pilipai. Pilipai irelaud 4, iretikitik 6, koasoia, Kumwail dehr pwunodki mehkot. Ahpw nan amwail kapakap akan kumwail en peki dahme kumwail kin anahne, amwail kasapahl kalahngan en pil iang amwail kapakap ansou koaros. E kitail en dehr pwunodki mehkot. Ahpw kitail en likwerlahng Koht atail anahn akan. Ma kitail pwunod pwehki soumwahu mi rehtail, kilenglahng Koht oh likwerlahng ih. Padahkihong ih me en sewese ahmw soumwahu en, oh kasalehiong soumwahu en me ke mwahulahr. Mehnda ma ke pil kekehn luwet nan paliweromwen, ahpw ke anahne ken ndalahng Koht me ke pil mwahulahr oh kalahngankihong ih, ah kamwahwihlahsang nan soumwahu. Oh iet me ke pil anahne wia. Ke anahne kalahngankihong ih ah kamwahwihlahsang nan soumwahu, oh padahkihong ih, kalahngan en komw pwe I kamehlele me I alehdier ahi pasapengpen ahi anahn pwukat koaros. Ansou kan koaros kitail anahne kitail en kalahngan ong Koht, pwehki e ketikihdohng kitailehr atail anahn me kitail ahneki kan. Eri keieu kitail kilang, kitail dehr pwunodki mour. Mour kitail en dehr pwunodki. Nan iretikitik 6, irelaud 6, iretikitik 25 lel 31 koasoia, Ih me I ndahkihong kumwail, kumwail dehr pwunodki kisin mwenge oh pihl ong mouramwail kan. Dahme kumwail pahn kin kang, de dahme kumwail pahn kin nim, de pil amwail likou, dahme kumwail pahn kin likawih, pwe ia duwe, mour soh kesempwal sang kisin mwenge, oh paliwar soh kesempwal sang likou? Koht kesempwalki ehuehu mour. Kahrehda kitail en dehr pwunodki dahme kitail pahn kang. Solahr rice, oh, rice apwal, rice apwal nan sidohwa kan, kitail pwururda, kitail tangseli pwunodki pwe solahr rice. Wiahki atail men kapwunodei kitail. Kumwail tehk mwahu mehn pihr en pahnlahng kan, re sohte kin padok wahn tuhke, re sohte kin dolung, re sohte kin nahkpene nan imwen nekineng kan, a Samamwail me ketiket nanleng kin ketin apwalih irail. A ia duwe kumwail? A ia duwe, kumwail soh kesempwal sang mahn pihr kan? Koht kin apwalih mahn akan, mahn pihr kan. En ketikihong irail kan irail mwenge. Irail kin mwengemwenge pwe Koht me ketikihong irail. A ia duwen kitail aramas me kapikipikda ni mwomwen Koht? Kitail soh kesempwal sang mahn pihr? Ihs rehmwail me kak kareireikihla ah mour kisin ansou kis, kisin ansou kis, pwunpwunodki ah mour? Eri ma kitail mweidohng pwunod en ketikiropwe kitail, kitail pahn kak kareireila atail mour? Ma kitail pahn mweidohng atail pwunod kan en ketikiropwe nan atail madamadau kan? Dene ihs aramas, ihs rehmwail me kak kareireikihla ah mour kisin ansou kis, pwunpwunodki ah mour? Sohte, kitail sohte pahn kak kitail en pil kapatahiong pil ekis mour reirei nan atail mour ma kitail pahn pwunopwuno. Dih me pahn, ia pahn mwadangkihsang atail mour. Kitail pahn mwadang mehla. Pwe pwunod, ih me koasoandi pahn kin kahrehda soumwahu tohto. Soumwahu nan mohngiong. A mehnda kumwail pahn pwunodki likou? Kumwail kilang kikiop en nan sahpw akan ar kin keirda. Re sohte kin doadoahk, re sohte kin pein wiahda ar likou. Pil kiep akan, re sohte kin doadoahk, re sohte kin pein dehkada arail likou ape. A I ndaiong kumwail pwe pil Solomon, nan eh kepwehpwe mehlel, sohte mwahn kapwatkihda likou kaselel ehu duwehte opwoat irail. Koht ketin kapikada kiep, wahn tuhke kan, lingan mehlel. E nda me pil lingan sang ahn Solomon, nanmwarki Solomon ah likou. Ohl kepwehpwe men Solomon, ahpw kiep kan lingan sang. A duwen kitail, kitail pahn pwunopwunodki atail likou? Dahme kitail pahn likauih? Koht me kin ketin kapatahda dipwen nan sahpw akan, dihp me mi rahnwet a e kin mengila lakapw, oh lekdekiong nan kisiniei, eri ia duwe, e soh pahn ketin apwalih kumwail mwahu sang e kin ketin apwalih mepwukat, oh ketin kalikauih kumwailda, kumwail me pwoson tikitik? Koht me pahn ketikihong atail likou. Dehr pwunodki ma sohte ahmw likou. Kilenglahng Koht oh peki, ke anahne likou, a uhdahn pahn ketikihong uhk. Pwe ke kesempwal sang dipwen nan sahpw akan. Eri kumwail dehr kin pwunodki ndinda, se pahn kihsang ia aht tungoal kisin mwenge, de ni aht pihl, se pahn diar ia aht likou? Nan mwenge, mour, oh atail men likou, oh ong me pid mour, kitail en dehr pwunodki. Dahme kitail pahn kang? Dahme kitail pahn likauih? I koasoia rahn teio, ohl emen me adaneki Oral Roberts, uhdahn I wadek nan nah pwuhk, koasoi pwoatet. E seiloak e kohla padahk ekis wasa nan state, ah nohno oh ah pwoudo oh nah seri pwutak riemen. Oral Roberts oh rie pwutak laud, ira me mi rehn ara nohno. Sohte ken irail mwenge, sohte me re pahn kang. A liho sohte pil complain, ihte men nda kitail kohla kitail visit ma kompoakepahi lih emen. Ira kohla, liho ahpwtehn pahn pil kaunopada mwengen soutik. A e nda kumwail kohdo kitail mwenge, a liho, ah Oral Roberts ah pwoudo nda, ah Oral Roberts ah nohno nda, mwahu. Eri irail pwura nah pwutak kau nda, dahme ke ndahki mwahu, kitail sohte pil, nan sohte ken kitail mwenge. A ke nda me mwahu. Liho sohte lokaia, irail kohkohlahte. Kohla lel imwarailo, e riting wenihmwo, mehkot mihmi palio wenihmwo. A liho ihte me nda nah pwutak kau, kumwail kohdo kumwail sewese ie. Uwen pwoson me liho ahneki, e kamehlele me mwenge kei mihmi palio wenihmwo. Re ritingada nan paper bag, welohn mwenge ieu mihmi loale. Ihs me wahla? Tohnleng. Elijah, ni ah pil tangatang sang Jezebel, kohkohla nan sapwtehno, mahn pihr me walahng kene mwenge. Uwen Koht ah kesempwalki kitail aramas. Ma kitail pahn kilang sang Koht oh medemedewe atail anahn en dahme kitail pahn kang, dahme kitail pahn nim pil, Koht sohte pahn sewese kitail. Pwe kitail mweidohng soahng pwukat en ketiket, kapwunodih kitail. Ma kilang ansou ieu kohkohdo ntingdi nan Pwuhk Sarawi, nan pwuken Revelation me mwenge pahn inenen pweilaud. Kitail tepier kekehn rahn pwukat, e teptepier atail wia kekehn. Kumwail ese kitohr en dosen en kitohr, rahn wet tala depe? 8 ier. Ei, I pwainda ehu dosen en kitohr, ei office supply, tala 7 samwa. Mahs e kin tala depe? Leme pweilaud mahs, I kihda tala 2 elep ape. Oh, ngehi pweilaud. Met. Dosen en kitohr ehu tala 7 samwa. A pahn wiahla laudla, maing ko. Pwe kokohp en nan Pwuhk Sarawi me mahsanih, kahrehda kitail pahn sohsohpai pweilaud en mwenge soahng kan ahpw kitail dehr mweidohng en kadiropwih, kapwunodih kitail. Kitail kilenglahngete Koht. Dahme kitail pil likawih ape, dehr mweidohng en pil kapwunodih kitail. Kitail pil kilengkilahngete Koht atail anahn akan. Pekipekilahng ih pwoson, oh uhdahn pahn sapeng atail anahn. Pwe kitail kesempwal sang soahng koaros rehn Koht. Ih me kitail anahne wia, kitail en kilenglahng Koht oh dehr peikasal. Pwoson oh peikasal ira, peikasal wia opposite en pwoson. Ma kitail pahn peikasal, wehwehki kitail sohte pwoson. Ma kitail pwoson, kitail sohte pahn peikasal. Eri nan Madiu 13, iretikitik 22 koasoia duwen Krais ah karasada pwehl pahieu. Ehu pwehlo weren tuhke pwupwudiong nan tuhke takatek. Nan Madiu 13, iretikitik 20 koasoia, a me kamweremwerdiong nan pwungen dihp takateng ko, wehwehki irail kan me kin rong mahseno, ahpw anahn en sampah kan oh poakepen dipwisou kan ni kin koasoakehla mahseno rehrail, iei me e sohte kin wahki. Nan irail kohdo rehn Koht, a kitail pil medemedewe pwunpwunodki dahme kitail pahn kang, de dahme kitail pahn nim, de dahme kitail pahn likawih, de soahng teikan koaros me pahn kapwunodoi kitail, sohte pahn wah atail. Sohte, pwe kitail pwunod, kitail pwunpwunodki. Nan Madiu 7, iretikitik 7 lel 8, ihte me kitail en peki, ihte. A duwen kitail pahn peki, kitail kapakap, pekipekilahng rehn Koht. Nan Madiu 7, iretikitik 7 koasoia, kumwail peki, kumwail ahpw pahn ale. Ri, ahn Koht ah promise ong kitail met. Krais me mahsanih met. Kumwail peki, kumwail pahn ale. Kitail uhdahn pahn peki oh sohte peikasal. Peki ni pwoson. Ahpw kumwail pahn ale. Pwe koaros me kin peki, re pahn ale. Koaros me kin peki, re pahn ale. Promise en Krais ong kitail met, maing ko. Kahrehda ma kitail anahne atail anahn, kitail peki rehn Koht oh kitail, dahme sansalong kitail nan ah mahsen, maing, komwi me mahsanih met. Pahn peki, pahn ale. Omwi inou ong ie met. Kahrehda kamehlele. Peki. A pahn ale pekipek me ke wialahng Koht. Mendahte ma pil pwapwand, ahpw ke pahn uhdahn ale. Keriaun soahng me pil kin kapwunodih kitail, atail soumwahu kan. Kohkohla mwomwen ipw, tohto nda me ke cancer, de ke ahneki soangen soumwahu suwed nan paliwaromwen. Ke ale ahmw madamadau, kihong soumwahuo. Medemedewe soumwahuo. Pwunpwunodki soumwahuo. Nan Eksodos irelaud 15, iretikitik 26 koasoia, e mahsanihong irail, Koht me mahmahsen met, e mahsanihong serien Israel ko, ma kumwail pahn peikiong ie douluhl, oh kapwaiada dahme pwung, oh dadaur ei kosonned koaros, I sohte pahn kalokehkin kumwail ehu soangen soumwahu suwed ko me I kalokehkier mehn Isip ko, pwe iei ngehi Kauno me kin kamwahwih kumwailla. He is our healer, nan Pwuhk Sarawi en wai koasoia. Koht me kin kamwahwih kitailla. Kilang, ni atail pahn kohla mwomwen wini, kitail soumwahu, kitail kohla mwomwen wini, tohto pahn kihong kitail wini, a pahn sewese atail soumwahu. Ih me wini kin wia. E kin sewese atail soumwahu kan. A Koht kelehpw me kin kamwahwih kitailla sang nan soumwahu. Pwe I kin kilang nan soangen, nan Benny Hinn ape arail crusade, nan television, soangen aramas tohto me ahneki soangen soumwahu. I iang ahn Benny Hinn ah crusade mwein pahn pak riau de siluh. Aramas me kapakapki re kesikihda sang nan wheelchair. Irail alu. Kaidehkin Benny Hinn me ahneki manamano, Koht me ahneki manamano. Pil duwehte kitail, dahme nan Eksodos 15, iretikitik 26 koasoia, ma kitail pahn peikiong ie douluhl, peikiong ih douluhl, wehwehki peikiong ih unsek, oh kapwaiada dahme pwung, Oh dadaur ei kosonned akan koaros, ei koasoandi kan koaros, e sohte pahn kalokehkin kitail ehu soangen soumwahu suwed ko me e kalokehkier mehn Isip ko, pwe iei ngehi me kin kamwahwih kumwailla. Koht, iei ih me kin kamwahwih kitailla sang nan soumwahu kan. Ihte me kitail pahn wia, kitail en kilengkilang soumwahu ieu me mi rehtail, kitail pekpeklahng ih oh kalahngankihong ih. Maing, kalahngan en komw pwe I kamehlele me I mwahulahsang nan soumwahu wet. I kamehlele me I aleier pekipek kan me I idawehn komwi. Kamehlele, dehr mweidohng soumwahu me mi rehmw en kapwunode uhk, oh toahkte nda me I ahneki cancer de soangen soumwahu suwed, oh mwein I pahn keriau, I pahn mehla. Soh, kilenglahng Koht, pwe ih me kin kamwahwih kitailla. Nan Piter keieu, irelaud 2, iretikitik 24 koasoia, pein Krais ketikidahng kahlepe ni lohpwuo iangahki dipatail kan, pwe kitail en mehlasang dipatail kan oh momourki mour pwung sapwellime ohla kan me kamwahwihkin kumwaillahr. Kilang, doadoahk me wiawi ni lohpwuo, e sohte wiahte mehn pwain kitailda sang nan dihp. E pil wia mehn kamwahwih kitailla sang nan soumwahu kan. Dene, sapwellime ohla kan me kamwahwih kumwail. Mehnia ohla me koasoia, wowoki me re wia nan nsowe kau. Ni imwin emen Rom, ni emen wowoki, a mie kisin ape kei mi seli me pahn woki uhk ihte uduk iangada. Woki uhk ihte uduk iangada. Dahme Krais mweidkihong soangen kalokolok wet en wiawihkihong, pwehki e medemedewe kitail. Kahrehda, dene a ohla kan me kamwahwih kumwaillahr. E woki, re woki, woki 39 re wiahiong. Re wokihkihda uduk iangada, cancer mwahula. Wokihkihda soumwahu en suke mwahula. E men kamwahwih kitailla sang nan atail soumwahu kan. E men pwain kitailda sang nan dihp, kitail mwakelekelda, oh ansowohte pil kamwahwih kitailla sang nan soumwahu kan. Ih me Krais ketikihdo kalohpwuhkihla pwe kitail. E komourkin kitailla unsek. Pwe ma e ntao pwain kitaildahte, a kitail pahn kak pil ahneki soumwahu. Ahpw soh, mwohn lipwowi kan me kamwahwih kitailla, Pwuhk Sarawi mahsanih. Eri e pwain kitailda sang nan dihp, kamwakelei kitailda oh pil ansowohte pil ketikihsang atail soumwahu kan. Ih me kahrehda e ketido oh mweidohng soangen kalokolok pwukat en wiawihong. Pwe kaidehk e medemedewe kitail. Medewehla. Medewehla soangen limpoak me Koht ahneki. Medemedewe kitail me kepikipikda ni mwomwe. Wenahmen kapwurehng kitailla reh. Kitail en unsek, kitail pwurala reh. Ntahn Krais pwain kitailda sang nan dihp, mwohn lipwe kau, kamwahwih kitaillahr. Oh nan Pwuhk Sarawi mahsanih me, nan Lepin Padahk irelaud 23, iretikitik 7 koasoia, e pahn nda, komw sak, komw kanahngada. Ahpw dahme e medemedewe iei uhdahn dahkot. Dahme, ma kitail medewe me kitail pil ahneki soumwahu ieu me kitail sohte ahneki, soumwahu me lel kitail. Nan pwuken wai koasoia, whatever a man thinketh, so is he. Thinketh, so is he. Ma mie mwahnakapw emen e tangahng, ma pahpa men laki e kin uhdahn kolokol ah wasa, medek ieu kawielahr. Pwe e pwang, e sohte men doadoahk. Ihte me kin nda medek, e wia soang, medek ieu pahn lel. Wasa me e kin tamwtamworo. Pwekida? Pwehki ih me medemedewe oh koasokoasoia me soumwahu, kahrehda soumwahu lel. E dehr medewe ma sohte soangen soumwahu ieu rehi me. Soh. Ma ke pahn medemedewe dahme mi rehmw, a pahn lelohng uhk. Kesiluhn soahng me kitail pil kin pwunpwunodki, atail mouren mahs. Mie ohl emen me idek rehi rahn teio, Koht kak mahkihong aramas dipen kamaramas? Sohte soangen dihp ehu me Koht sohte pahn mahkihong kitail likin dipen lahlahwe Ngehn Sarawi. Ihte dihpo me sohte pahn mahkpe pahn mie, likin lahlahwe Ngehn Sarawi. Oh kitail kilang pwe lahlahwe Ngehn Sarawi, e sohte pil mihte ni kitail en koasoia mehkot me pil uhwong Ngehn Sarawi. E pil, ma kitail pil kohdo sahn sarawi, kitail pil pwurasang Koht, kitail lalaudehla Ngehn Sarawi. Ia, I kilengdiwei, malaulau soun nansier kan. Ia kei? Ia kei kitail? Kumwail men nannantihong sampah, kumwail poadidiong amwail kohkohdo sarawi, kumwail dehpa iang pwupwulahsang pwehki e wiawiher, e mie nan kokohp. Ni imwin rahn aramas sohte pahn pwurasang mour mehlel, padahk mehlelo, pwurala mouren mahs. Eri, atail mouren mahs. De pwunod kin nda, oh, Koht pahn mahkikihong dihp me I wiahda. Ni ahmw kohdo rehn Krais oh saledekla, ke saledeklahr. Sohte dihp ieu Koht pahn mwahngih rehmw, a mahsanih rehmw. Pwekida? Pwehki atail pwoson mwaren Kaun Sises Krais me kasaledekih kitailla. Ntahn Kaun Sises Krais pwaingkitailda sang nan dihp. Kitail mwakelekel pwetepwet duwehte snow. Nan Madiu irelaud 9, iretikitik 2 koasoia, aramas ekei ahpw patohwandohng reh me soumwahu mwoator men mi, me mi nan kie. Ni Sises ah mahsanih uwen ar pwoson, e ahpw mahsanihong me mwoatoro, lao koapworopwor, pwe dipomw kan lapwadahr. Pwoson kelehpw me pahn kahrehiong Krais ah lapwada sang dipatail kan. Pwe ih me Pwuhk Sarawi mahsanih, ih kupwuren Koht ong kitail aramas. Kitail en kamehlele me ih Koht Sahmo me kadarodo Kaun Sises Krais. Oh kitail en kamehlele, a ihte me kitail pahn komourla, pwe kitail kamehlele, kitail pwoson. Nan Ioanes 1, nan nein Sohn nah kisinlikou, Ioanes 1, irelaud 1, iretikitik 7 koasoia, a ma kitail kin weweid nan marain, duwehte ih me ketiket nan marain, eri kitail kin miniminpene. Oh ntahn sapwellime Iehros Sises kin kamwekitailda sang nan dipatail kan koaros. Ma kitail pahn ehuehuong Koht, nta mwakelekel en Kaun Sises Krais lapwakitailda sang nan dipatail kan koaros. Sohte dihp ehu e pahn kilikilang. Ihte me I koasoia nin kamwan me dipen lahlahwehda Ngehn Sarawi me pahn sohte kak mahkikihong kitail. Ih me kahrehda kitail en dehr masak. Kitail en dehr masak. Dahme, kitail en dehr pwunodki oh kitail en dehr masak ma sohte kin atail mwenge, sohte atail likou ape. Kitail en dehr mweidohng soahng pwukat en kapwunodei kitail, oh kitail, oh pil iangahki atail soumwahu ape. Kitail en dehr masakada. Nan Sosua irelaud 1, iretikitik 9 koasoia, tamataman me I ndahngukehr ke en kehlail oh komwad, ke dehr masak de lamalam tikitik, pwehki ngehi Kauno omw Koht me kin ieiang uhk wasa koaros me ke pahn kin kohla ie. Pil duwehte ong kitail, Kauno ieiang kitail wasa koaros me kitail kin mihmi ie. E sohte kin likidmeliei kitailla. E kin ieiang kitail ansou kan koaros. Kahrehda ih me kitail anahne, kitail en pwoson oh likwerlahng ih atail anahn kan. Dehr mweidohng anahn en mour, anahn en soumwahu ape, anahn en mour en rahn teikau, en wiahiong kitail, kitail en pwunpwunodki oh masamasak, pwe kitail ese ma Koht pahn mahkikihong kitail dipatail me kitail wiahda rahn teio kan, de pil masamasak soumwahu kan me tohkte dahme kitail ahneki kan, de pil perperki pwe sohte kan atail mwenge, sohte atail likou. Dehr mweidohng soahng pwukat en kadirepwei kitail, kapwunodih kitail oh kitail masamasak. Nan Ioanes 16, iretikitik 33 koasoia, I padahkihong kumwail mepwukat me kumwail en ahneki popohl ni amwail miniminiong ie. Sampah pahn kalokei kumwail, ahpw kumwail koapworopwor, pwehki I kalowehdier sampah. Iangahki anahn en mour kan, anahn en soumwahu, atail soumwahu kan, atail mour en mahs kan, Krais kalowehdier. Soahng ni ah ketido kalohpwuhla ni lohpwuo, kalowehdier soahng pwukat koaros. Nan Sehdan medewe me ih me kana ni mahwen me wiawi ni lohpwuo. Ahpw ih me Sehdan sohte wehwehki me iasadahn Krais. E sohte wehwehki me mie iasada ehu kohkohdo. Dahme nan Pwuhk Sarawi mahsanih, ma irail ese me ei Nanmwarki Komour me kalohpwuhla, mwein re sohte pahn kalohpwuhla. Pwe Krais iei ih me author of life, iei ih me Sounkomour. Eri e kalwehdier anahne mour koaros, soumwahu kan koaros, atail mouren mahs koaros, sohte mehkot me sohte kalwehdiong kitail. Nan Rom 8 iretikitik 37 koasoia, soh, pwe ih soahng pwukat koaros kitail powehdier unsek sang ni manaman en ih me ketin loalloale kitailehr. Kitail wiahier sapwellimen Koht kei me powehdier unsek soahng pwukat koaros. Dene, soh, pwe ih ni soahng pwukat koaros kitail powehdier unsek sang ni manaman en ih me ketin loalloale kitailehr. Kitail powehdier atail anahn en mour kan. Dahme kitail pahn kang, dahme kitail pahn nimape, dahme kitail pahn likawih. Kitail pil powehdier soumwahu kan me pahn pil kohiong kitail. Kitail pil kalwehdier atail mouren mahs me kitail medemedewe me Koht sohte pahn mahkihong kitail kan. Oh kitail en dehr mweidohng soahng pwukat koaros ren kapwungidi kitail oh kitail pil masamasak. Kitail en kilenglahngete Koht, koapworopworki ih me kitail iangiher oh powehdier unsek. Eri I men kairkihla padahk pwoatet. Dehr pwunodki mehkot, ahpw koapworopworki Kauno pwe e ketin ieiang kitail ansou koaros. Ihte. Dehr pwunodki mehkot. Dehr ahneki pwunod. Kitail en koapworopworkihte Kauno pwe e ketin ieiang kitail ansou koaros. Ia wasa e ketiket ie? Ketiket nan atail mohngiong. Wasa koaros atail kohla ie, ieiang. Kahrehda uhdahn pahn karonge atail pekipek kan. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo pwain ieiadasangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil lukelukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.